Nagle na ich drodze stanął szpaler uniesionych spódnic. Szpaler szparek. Kobiety podnosiły te spódnice po to, żeby pokazać drzemiącą w nich moc. Zielone oczy, no. Ach, nie musi mieć zielonych oczu. Z agencji? Może wpadniesz do nas na kolację? Dlaczego? Bo masz zielone oczy. Wiesz, w jakiej jesteśmy sytuacji? To są naczynia połączone, Nina. Rozumiesz? Ale poczekaj, bo to nie chodzi o to, że masz się przespać z Wojtkiem. Nie spieprz tego, Wojtek, bo moja mama za następną już nie zapłaci. Ty jesteś pojebana. Możemy to wszystko odwołać, jak chcesz. No przecież jej nie powiem tak od razu. Po prostu nas nie lubi. Ja też jej nie lubię. Chcecie mnie adoptować? Chcecie mieć ze mną trójkąt. Czemu akurat mnie wybraliście? Poszukamy innej.